Dear students, you are welcome on my YouTube channel Study Zone by ZD Sir. In last class, we have discussed about the transistor and its applications. In today's class, we are discussing about the very important topic for the competition point of view as well as the board examination point of view. ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जहाँ पे यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, तो अच्छे से ध्यान लगाकर इन चीजों को समझना. We are started with the basics of the logic gates. First thing, before discussing about the logic gates, we are just to be discussing about the digital versus the analog signals. It means here we are having the two types of the signals that are most commonly used in terms of the digital and the analog signals. Analog, we are just to be talking about our voice signal, then it is to be transmitted, then it is to be in form of the analog formulations. It means its values, its levels are to be changed at particular time moment. It is to be the analog signal. It means जब अपन t equal to 1 की बात करें तो इसकी values are to be different. When we are discussing about t equal to 2, its value are to be different. T equal to 3, its value are to be different. T equal to 4. It means the each and every time जैसे जैसे टाइम के साथ अपन मूव ऑन होंगे वैसे वैसे इसके लेवल्स क्या होते जाएंगे, दे आर टू बी चेंज्ड. It is to be considered as the analog signal. But in case of the digital, the word digital, it means digit. तो यहाँ पे digits के फॉर्म में आएंगे. Now we are just to be moving on with the two digits in terms of the 0 and 1. If we are talking about the digital circuit, it means there are the two levels. One it is to be the highest level, another is to be the lowest level, or it is to be the high voltage level, low voltage level. On basis of that, we are just to be representing the higher level or a high voltage level is to be represented with 1 and the low voltage level is to be represented with 0. Now it is to be a digital circuit, but in this case we are using the plus 1 and minus 1 here. That's why in this case we are just to be considering the 1 as well as the minus 1. Now in terms of related to the computer latency, we are just to be using the digital circuit in these formulations because the computers are only dealing with the 0 and 1. That's why अब अपन जो most commonly digital circuits use कर रहे हैं, they are to be in this formulations. Here there are the two levels. जो upper level होगा, it is to be the upper edge होगी, it is to be represented by the 1 and the lower level, or the lower edges, it is to be represented by the 0. Now it is to be the edge factor, it is to be converted from 1 to 0 and it is to be the 0 to 1. तो ये तो आपके पास decrease और it is to be the increasing formulations. Now on basis of the digital signals, we are using the digital circuit here because our logic gate it is also a type of the digital circuit. Now what is the digital circuit exactly होता क्या है? As per the formulation digital, it means it is to be dealing with 0 and 1. Now the digital circuit, it is a circuit that is to be deal with the zeros and 1, or we can say that it is to be deal with the digital inputs. Now the digital input and digital output, it means it is a circuit which are taking out the inputs in form of the digits 0 and 1, and it is to be generated the output in terms of the again 0 and 1. Now it is to be the digital circuit formulations, and here we are just to be moved on our topic in terms of the logic gate. The first thing, it is a digital circuit. It means ये कैसा circuit है? It is a digital circuit. Now it is to be operated as per the inputs. Operate होगा as per circuit. As per circuit operation का मतलब क्या? It is to be input अपन देंगे and input is converted into output. इनपुट आउटपुट में कन्वर्ट होगा उस सर्किट के अकॉर्डिंग. इट मीन्स अब यहाँ पर भी ध्यान देना, फॉर्मुलेशंस इनपुट वही हो सकते हैं, या तो 0 होगा या 1 होगा, एंड द आउटपुट इज टू बी अगेन इन टर्म्स ऑफ द 0 एंड 1. तो लॉजिक गेट्स को अपन इनपुट भी 0 और 1 की टर्म्स में ही देंगे और आउटपुट भी जो मिलेगा वो इन टर्म्स ऑफ द 0 एंड 1 ही मिलेगा. देन यदि अपन कंक्लूड करके डिफाइन करना चाहें तो इट इज टू बी ए लॉजिकल सर्किट in which we are given the digital input and our basic logic circuit is to be performed the operations as per their circuitry and it is to be generated a digital output here. Now we are just to be moving upon the types of the logic gates. कितने types के logic gates होते हैं? Here we are having the three types of the logic gate. First one is the basic logic gate. Second one, it is to be the uniform logic gate.
and the third one is exclusive. First thing, the basic logic gates. Here we are having the three logic gates. First one is the NOT gate, second one is to be the AND gate, and third one is to be the OR gate. These are the types of the logic gate: NOT, AND, OR. These are the three types of the basic logic gate. Now the uniform logic gate, there are the two types. One is to be the NAND gate, another is to be the NOR gate. In case of the exclusive logic gates, again there are the two types. One is to be the exclusive OR gate, and next one is to be the exclusive NOR gate. XOR and XNOR gate. These are the basic types of the logic gates. तो अपन एक एक स्टडी करेंगे और फिर उनके बारे में, उनके सर्किट डायग्राम्स की बात करेंगे, उनके सिंबल डायग्राम की बात करेंगे, उनके बूलियन एक्सप्रेशंस की बात करेंगे, उनके ट्रूथ टेबल की बात करेंगे, और फिर अपन कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जो प्रीवियस ईयर्स के एग्जामिनेशंस में कंटिन्यूअसली पूछे गए हैं. तो इट इज द बेसिक पार्ट. नाउ वी आर जस्ट टू बी मूव्ड अपॉन द फर्स्ट टाइप, बेसिक लॉजिक गेट्स. And the first basic logic gate, it is to be the NOT gate. First we are started from the NOT gate. First thing, we are just to be each and every logic gates जो भी अपन पढ़ेंगे in a systematic manner पढ़ेंगे. It means here we are just to be started from the number of inputs and the number of outputs. Number of the inputs and the number of outputs. It is to be the A part. In B part, the symbol diagram, and in C part, it is to be in terms of the Boolean expressions, and in D part, it is to be the truth table. And in E part, it is to be the switching diagram or the circuit diagram. These are the formulations जो अपन डिस्कस करेंगे for the each and every logic gates. Here we are started from the NOT gate, the number of the inputs and the number of the outputs. Here the number of the outputs are to be predefined for the each and every logic gate. It is to be the 1. इट मीन्स इसको अपन बार बार नहीं लिखेंगे. ईच एंड एवरी लॉजिक गेट्स के आउटपुट कितने होंगे, नंबर ऑफ द आउटपुट्स आर टू बी कंसीडर्ड एज 1. बट हियर द नंबर ऑफ द इनपुट्स आर टू बी वेरिएबल. इन केस ऑफ द नॉट गेट, इट इज टू बी पॉसिबल देयर इज द नंबर ऑफ द पॉसिबल इनपुट्स फॉर द नॉट गेट, इट इज टू बी ओनली 1. इट मीन्स ये वो लॉजिक गेट्स होगा जिसका आपके पास नंबर ऑफ इनपुट्स आर टू बी 1 एंड नंबर ऑफ आउटपुट्स इट इज ऑल्सो टू बी 1. नाउ वी आर जस्ट टू बी मूविंग अपॉन द नेक्स्ट पार्ट इन टर्म्स ऑफ द सिंबल डायग्राम. It is to be represented by the symbol diagram like this. It is a symbol diagram. It is the input part. It is to be the output part. Now this small n circle, or it is to be in terms of the bubble. जब भी अपन इसको represent करते हैं, it is small n circle. It is to be represented by the NOT gate. When we are discussing about the other logic gates, जब भी अपन किसी भी logic gates के आगे एक small n circle कर देंगे, it means its operations are to be inverted. Operations inverted, it means its output is to be totally changed with respect to the input. यदि पहले इनपुट के रेस्पेक्ट में 0 मिलना था तब 1 मिलेगा, और यदि पहले इनपुट के रेस्पेक्ट में 1 मिलना था तब क्या मिलेगा, 0 मिलेगा. Now the Boolean expressions, it is to be y equal to a bar. It means it is to be given the output in terms of the complement of the input. Complement of the input, it means 0 is to be converted into 1 and 1 is to be converted into 0. Complement operations यही होता है, 1 को 0 में कर दो, 0 को 1 में. या फिर in another words we can represent in terms of the higher voltage level is to be represented in terms of the lower voltage level, and lower is to be converted into the higher voltage level. जब levels को आपस में interchange कर देंगे, it means it is to be the complemented operations. Now it is to be the truth table. First thing, कई बार पूछ लिया जाता है कि write down the truth table of it, और कई बार आपको truth table देके पूछ लेगा कि which logic gate is to be possible here.
तो ट्रूथ टेबल एक्जैक्टली इट इज टू बी ए टेबल that can define the relation between the input and output. It means how the output is to be generated with respect to the input. यदि आप किसी भी लॉजिक गेट्स में कुछ पर्टिकुलर इनपुट्स देंगे, उनके रेस्पेक्ट में आपको आउटपुट कैसा मिलेगा, वो किसको थ्रू रिप्रेजेंट करेंगे, थ्रू द ट्रूथ टेबल्स. In the truth table, we are just to be considering all the combinations of the input, all the possible combinations of the input. Here we are just to be using the number of the inputs are to be 1. तो एक ही इनपुट होगा तो उसके दो ही पॉसिबल होंगे, या तो वो इनपुट 0 हो सकता है या फिर 1. That's why here we are considering inputs values are to be in terms of the 0 and 1. Now the output, it is to be as per the its Boolean expressions, and here the Boolean expressions for the NOT gate, it is to be y equal to a complement. Complement, it means when we are giving the input 0, our output is to be 1. When we are giving the input 1, our output is to be 0. It is to be the inversion operations or the NOT gate operations. Now we are talking about the switching diagram or the circuit diagrams. In this case, we are just to be construct a particular circuit to explain the properties or explain the working of that particular logic gates. Here we are just to be having an arrangement in terms of a battery, in terms of the switch and a bulb. Now it is to be arranged like this, that its output is to be totally connected with the logic gates. Here we are discussing about the NOT logic gates. That's why we are just to be drawing a switch diagram for the NOT gate. It is to be the battery. It means battery connected. Here we are just to be connected a switch with parallel to battery, and the bulb is to be connected. Now the output table for this particular formulations. If this battery, suppose यहाँ पे आपके पास 3 volt की बैटरी है, then it is to be connected into this circuit. If this switch is to be off, it means it is to be behaving as a open circuit. Now the entire voltage and the current is to be goes through the bulb, and our bulb is to be on. When switch is to be off, here the input part आपके पास कौन सा, it is to be the switch. तो जब आपका स्विच ऑफ होगा, then our bulb is to be on. Here the bulb is to be considered as the output. Now in the second case, when it is to be on, जैसे अपने स्विच को ऑन कर दिया, then there is a path for the current through this. तो अब क्या करंट आपके पास आगे जाएगा? No, there is no current. It means this current is to be moved with that particular path. Now if there is no current into the bulb, it means our bulb is to be in off state. It means when our switch is to be on, then our bulb is to be off. It is to be the switching diagram for the NOT logic gates. Now it's our first logic gates. Next we will discuss about the AND logic gates. Same formulations अपन सारी use करेंगे for the AND logic gate also. First thing, AND and the OR operations, दोनों में एक difference समझते हैं. AND and OR operations में difference आपके पास क्या होगा? Here we are using the AND gate. ध्यान देना, जब अपन मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं, we are most commonly using the two operations. One is to be in terms of the multiplication, second one is to be in terms of the addition. Then it is to be represented by the AND operations and it is to be represented by the OR operations. Clear? OR operations, जैसे अपन अपने यदि अपन एग्जाम्स की बात करें तो अपने को कुछ इंटरनल चॉइसेस मिलती हैं in terms of the ORing. तो वही फॉर्मुलेशंस यहाँ पे, यदि आपके पास एक ही क्वेश्चन में 2 चॉइसेस हैं तो आप उनमें से किसी भी एक को क्या कर लें, सही कर दें तो आपके पास फुल मार्क्स मिल जाते हैं. बट इन केस ऑफ द एंड, यदि आपके पास लिखा हो ए एंड बी, लाइक एक ही क्वेश्चन में आपके पास 2 पार्ट्स मिलते हैं, ए और बी पार्ट्स, जब तक दोनों नहीं करोगे तब तक आपके पास फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे. तो ये तो एंड को ऑपरेशन कर रहा, और यदि इसी के साथ में और लगा दूं, फिर 1 क्वेश्चन लिख दिया, इट मींस इनमें से आपने ये किया, ये किया, दोनों में से एक करते ही आपका क्या होगा, सही होगा. तो जो एंड है वो तो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मल्टीप्लिकेशन और डॉट को, और जो और है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, आपके पास प्लस को रिप्रेजेंट कर रहा है. नाउ द नंबर ऑफ द आउटपुट्स, इट इज टू बी ऑलवेज इक्वल टू 1. देन द नंबर ऑफ द इनपुट्स, इट इज टू बी द 2 और मोर देन 2. कितने हो सकते हैं, 2 और मोर देन 2. हाँ, यहाँ पे इतना जरूर ध्यान रखना, इट इज नॉट टू बी पॉसिबल कि वी आर जस्ट टू बी टेकिंग आउट द सिंगल इनपुट फॉर द एंड गेट. अपन सिंगल इनपुट नहीं ले सकते, एटलीस्ट वी आर रिक्वायर्ड इनपुट से ग्रेटर देन 2 और ग्रेटर देन 2 और ग्रेटर देन 1. नाउ द सिंबल डायग्राम, इट इज टू बी लाइक दिस.
here we are using the 2 input AND gate. Here the output it is to be in terms of the A dot B. Now the Boolean expressions again y equal to it is to be the A dot B. अब now the truth table as per this formulations आपके पास truth table क्या बनेगी? Again it is to be the relation between the input and the outputs. Here we are having the inputs and we are having the output in terms of the y equal to A dot B. Now in case of the inputs we are just to be considering all possible combinations of the input. Here we are having the inputs are to be 2, then the possible combinations are to be the 2 to the power n. That is to be the 2 to the power 2, it means the 4 possible input combinations. Then the 4 possible combinations are to be like this, it is to be 0 0, 0 1, 1 0 and 1 1. Now the output as per the formulations 0 into 0 it is to be 0, 0.1 it is to be 1, sorry it is to be 0, 1.0 it is to be 0, 1.1 it is to be 1. It is to be the truth table of the AND gate. How the switching diagram is to be constructed for it and how the truth table of the switching diagrams are to be able to constructed for it. Sometimes it is also to be asked in terms of the diode diagram, तो एक ही formulations बनेगी. Here we are using the two switches S1 and S2, it is to be the bulb. The same formulations. If they are to be connected into the कौन सा case है series, then it is to be representing the AND operations. Now the truth table it is to be again in terms of the input. Input में आप क्या use करेंगे? Switches use करेंगे S1 and S2. Here the output में आप क्या use करेंगे? It is to be the bulb. Now the possible combinations again the possible combinations are to be कौन से possible है S1 and S2? Both are to be off. It is to be off. It is to be on. It is to be on. It is to be off. It is to be on and it is to be on. These are the 4 possible combinations with respect to switch S1 and S2. अब देखिए इसकी वर्किंग कैसे होगी. If the voltage is to be, it means current आपके पास कहीं ना कहीं यहाँ से आ रही है. If S1 is to be off, S1 off है, S2 off है, then bulb is to be off. तो bulb आपके पास क्या होगा? Off होगा. Now the S1 is to be off, S2 is on. Again the bulb is to be off. क्योंकि यदि यहाँ से करंट आ ही नहीं रही तो इसका ऑन या ऑफ का कोई फर्क नहीं पड़ेगा. इन थर्ड केस इट इज टू बी ऑन. अब अपन ने इसको ऑन कर दिया, देन द करंट कहाँ तक पहुंच जाएगी? यहाँ पर. बट अगेन द S2 इज टू बी ऑफ, तो ये ऑफ है तो देयर इज नो करंट, इट मींस बल्ब इज टू बी ऑफ. नाउ व्हेन द बोथ द स्विचेस आर टू बी ऑन, ये भी ऑन है करंट यहाँ पे जाएगी, ये भी ऑन है करंट यहाँ पे जाएगी, इट मींस बल्ब इज टू बी ऑन. तो अब आपके पास किस फॉर्मुलेशंस में अपन को इस लॉजिक गेट को ध्यान रखना है. एंड लॉजिक गेट्स यदि अपन फॉर्मुलेशंस को देखें, जो अपनी प्रीवियस ट्रूथ टेबल थी उसको भी अपन ने देखें, तो इसको मैं किससे लिखता था? 0 से. इट इज टू बी इन टर्म्स ऑफ द 0, इट इज 0 1, इट इज टू बी 1 एंड इट इज 0, इट इज 1, इट इज 1. हियर 0 0 0 and 1. It means we are getting out only a single case when the output is to be higher. जब आपके पास आउटपुट हायर वोल्टेज लेवल पे 1 है, सिर्फ एक ही केस पॉसिबल है when the both the inputs are to be at high. Both the inputs are to be 1, then it is to be possible कि वहाँ पे आउटपुट ही आपके पास 1 होगा. Otherwise, in each and every case the output is to be in terms of the 0. Clear? तो कई बार ये पूछा जा सकता है कि write down the name of the logic gates which output is to be only 1 when both the inputs are to be 1. ऐसा कौन सा लॉजिक गेट्स है जिसका आउटपुट तभी 1 होता है जब उसके दोनों इनपुट्स 1 होते हैं? तो इट इज टू बी द एंड लॉजिक गेट्स. नेक्स्ट वी विल मूव अपॉन द थर्ड लॉजिक गेट, बेसिक लॉजिक गेट्स. It is to be the OR logic gates. Earlier we are discussing about the difference in between the AND and OR logic gates. Then the formulations are to be. Here it is to be the third logic gate in terms of the OR gate. Number of the inputs are to be same, 2 and more than 2.
outputs are to be same, it is to be 1, and the symbol diagram for the OR gate, it is to be like this. It is that there are the two inputs in terms of the A and B, and we are getting out the output y in terms of the A plus A, B. Here the Boolean expressions again y equal to A plus B. Now the formulations of the A plus B, again we are just to be constructed a truth table for it. The number of the possible inputs here, inputs formulations कितनी हो सकती हैं, the possible combination 2 to the power n. If you are considering the 2 input logic gates, it is to be the 4. If you are considering the 3 input, it is to be the 8. Clear? जैसे जैसे greater होता जाएगा in terms of the 2 to the power n, number of the possible input combinations are to be changed. And here the output in terms of the A plus A, B. Combinations are to be 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Now 0 plus 0, it is to be 0, 0 plus 1, 1, 1 plus 0, 1, 1 plus 1, it is to be important. यहाँ पे 1 plus 1 2 नहीं होगा, 1 plus 1 11 नहीं होगा. It is to be the next generation mathematics. 1 plus 1 equal to 1. Here the 1 plus 1 करेंगे, it is to be 1 because it is to be considered in terms of the voltage level. It means जब आपके पास एक voltage level higher पे है, दूसरा भी higher पे, then they are to be at the higher, उसका output भी क्या होगा, higher voltage level पे होगा. That's why here the 1 1 is to be in terms of that 1. तो यहाँ से आपको क्या क्लियर हो रहा है कि it is to be और लॉजिक गेट्स में सिर्फ एक ही बार आपके पास आउटपुट लो होगा when the both the inputs are to be low. जैसे अपन ने एंड में पढ़ा था, द आउटपुट इज टू बी हायर व्हेन बोथ द इनपुट्स आर टू बी हायर. हियर वी आर जस्ट टू बी कंक्लूडेड इट्स आउटपुट इज ओनली लो व्हेन द बोथ द इनपुट्स आर टू बी लो, अदरवाइज इट्स आउटपुट इज ऑलवेज टू बी हायर. इट मींस जब आपके पास दोनों यदि क्वेश्चन ओरिंग में आपको मिले, इनमें से आपको 0 मार्क्स तभी मिल सकते हैं जब आपने दोनों में से कोई सा ही नहीं किया या दोनों में से जो किया वो गलत. यदि इनमें से आपने एक भी कर दिया, इट मींस यू आर एबल टू गेट द फुल मार्क्स. बट यहाँ पे ध्यान रखना 1 1 वाला केस नहीं लगता कि आपने दोनों सॉल्व कर दिए. देन इट इज टू बी डिपेंडिंग अपॉन द एग्जामिनर्स कि वो किस तरीके से इसको डील करते हैं. अदरवाइज इट्स स्ट्रिक्टली बैंड कि जब इस तरीके की फॉर्मुलेशंस आती है देन उनमें से किसी भी एक के चेक करके उसके मार्क्स दिए जा सकते हैं, वो डिपेंड करता है एग्जामिनेशन. नाउ द स्विचिंग डायग्राम. इन केस ऑफ द एंड गेट वी आर जस्ट टू बी एंड और दोनों एक दूसरे के लगभग रेसिप्रोकल चलेंगे. वहां पे अपन ने स्विचेज को सीरीज में कनेक्ट किया था. हियर वी आर जस्ट टू बी कनेक्टेड द स्विचेज इनटू द पैरेलल. पैरेलल इट मींस लाइक दिस, इट इज टू बी द स्विच S1 and it is to be the switch S2. It is a bulb and it is a battery here. Now again the current is to be like this, it is to be the bulb. अब देखिए अपन इसकी स्विचिंग डायग्राम और बना लेते हैं. Here we are just to be considering S1 and S2 and it is to be the operations with respect to the bulb. Now the same formulations they are to be into the off, they are to be into the off and on. It is to be in terms of the on off, it is to be in terms of the on. It means first जब ये दोनों ऑफ हैं तो क्या यहाँ से कोई पाथ मिलेगा? There is no path. It means it is to be in the off. But here the S1 is to be off. ये तो ऑफ है, बस S2 is to be on. जैसे अपन ने इसको ऑन किया, then the current is to be passing through this and our bulb is to be on. Now when S1 is to be on, S2 is to be off. अब अपन ने इसको तो क्या कर दिया? ऑफ कर दिया और इसको ऑन कर दिया. Now current is to be moving through this path and we are getting out the output in terms of the on switch. If both are to be in on states, then the current is to be divided at that particular point and goes through both the paths at that particular node. It is to be again added and it is to be passing through the bulb and our bulb is to be on. So it is to be the operations of the OR gates. In today's class we are discussing about the types of the basic logic